Kelas 30, ya, agak ngenyuh sih. Melah-melah ada ngomong, jelér nak maal né. Ih, sing dadi walék. Jelér kéto tuh kuda jumah. Ya nak ngelah masih baju bagus ai. Mau jemak baju to. Gintil masih roboh. Tuh, apa né? Kenapa? Telepon nah, Nina. Ini nomor WA. Ah, jadi jemaah. Silakan. Wih, baju gedé. Nyanang loh. Ih, nggak cocok kaki aku megaé. Salu, eh. Asik, cocok. Baju gedé nah baju. Sing apa? Baju mali. Eh, pang kéné nah. Jalér beli baju pas gedé tuh. Jua, jalér apa gitu? Nggak, bebulu-bebulu juga. Nak lu. Ih, lah. Tuh baju mesti bawa hari ini. Apa?